rampa upp Reykjavík eða landið okkar, það verkefni sem að forseti getur stutt við og líka stutt við það að það sé bara verið að byggja hús með aðgengi sem við allra hæfi. Það skiptir máli fyrir samfélagi. Góðan daginn, velkomin í kosningasjónvarp Átaks. Sunneva heiti ég. Hingað komin góður gestur, Halla Hrund Logadóttir, vertu velkomin. Takk fyrir. Hvaða þýðingu hefur það fyrir því að bjóða þig fram sem forseta og af hverju ætti fólk að kjósa þig? Ég að bjóða mig fram því að mig langar til að vinna fyrir samfélagið okkar hérna á Íslandi og ég að tala fyrir gildum þáttöku og samvinnu. Það að segja að við vinnum að því saman að allir taki þátt og allir séu með og það það sem að mér finnst skipta máli fyrir samfélagið að tala fyrir almannahagsmuni og það mun ég gera sem forseti. Ætlar þú að vera vakandi yfir aðgengismálum á Íslandi? Já, ég held að forseti geti sett ljós á svoleiðis mál sem að skipta gríðarlega miklu máli og í raun og veru held ég að allar reglugerðir og bygginga sem séu byggðar ættu að vera þannig að það veri auðvelt aðgengi. Við ættum ekki að þurfa að vera að breyta hlutum eftir á. En það dæmi verkefni, alveg eins og verkefni sem hefur verið unnið að rampa upp Reykjavík eða landið okkar. Það verkefni sem að forseti getur stutt við og líka stutt við það að það sé bara verið að byggja hús með aðgengi sem við allra hæfi. Það skiptir máli fyrir samfélagi. Gæti þú lifað á örorkubótum? Ég held að sé ákaflega erfitt að lifa á örorkubótum, sérstaklega með við húsnæðisverð og leigu í dag. Og ég held aftur, þar sem ég búin að vera að hitta mikið af fólki núna og ég heyri það að það mjög krefjandi bæði að lifa af en síðan það líka einangrandi að vera undir fátækramörkum því að ef þú ert að lifa með mjög þröngan kost að þá á fólk minni möguleika á að taka þátt í ýmsu sem að kostar peninga. Þannig að ég held að skipti máli að forseti lyfti upp þessu málum því að fyrir mér Ísland, það svo rosalega ríkt samfélag að mörgu leyti og við erum svo lítil þjóð að við eigum ekki að þurfa að hafa málin með þeim hætti að það séu einhverjir sem að hafi það ekki gott. Framboð þitt við upplýsingar þig á auðskildu máli? Já, á auðskildu máli að hluta til. Ég hef verið með á viðburðum táknmálstúlk til dæmis en ég held ég geti gert betur og ég held ég þeim þetta kannski að læra af og gera betur í samvinnu við þá sem að koma með ábendingar. En ég hef verið að leggja mig fram en ég held að sé alltaf rými til að gera betur. Ef þú kynntir samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks? Já, ég hef gert það. Ég held að sá samningur skipti ótrúlega miklu máli og ég geri mig grein fyrir að hann þýðir að það þarf að breyta ýmsum lögum og reglum og annað til að innleiða hann. En ég held að samningurinn, það þarf að innleiða hann til þess að réttindi séu tryggð. Og ég held að forseti geti verið liðsmaður í því að hjálpa til við slíka innleiðingu. Og almennt held ég að forseti geti kannski verið liðsmaður við slíkar bæði réttindabaráttur og ákveðin verkefni. Því að forsetin hefur vigt og hann hefur rödd. Hann hefur ákveðin forréttindi sem að hann þarf að nýta til þess að samfélagið okkar gangi vel. Og ég held sannarlega að það þurfi að innleiða þennan sáttmála eða samning sem að Sameinuðu þjóðirnar hafa lagt áherslu á. Mynd þú ráða að fatlaðan einstakling í starf á Bessastaði? Já, ég myndi ekki hika við að gera það. Ég held reyndar að forsetinn, hann fær ekki að ráða til sín mikið af fólki. En mér finnst skipta máli að
allir fái tækifæri og ég kannski horfa á það þannig að fólk er ólíkt og það er með ólíkar þarfir og fyrir mér skiptir máli að við hönnum samfélagið á þá vegu að allir geti tekið þátt. Og mér finnst alltaf áhugavert að hugsa þetta í samhengi við einhverjar allt aðrar réttindabaráttur. Þegar jafnréttisbarátta var ekki komin langt, að þá voru margt í samfélaginu okkar hannað út frá köllum eða mönnum af því að þeir voru að taka ákvarðanirnar. Síðan áttuðum við okkur á að það þurfti að breyta miklu þegar kom að jafnréttisbaráttunni og mér finnst margt í samfélaginu okkar vera eins þegar kemur að fötluðu fólki. Það þarf að breyta ýmsu til þess að hlutirnir virki fyrir alla. Þá þarf stundum að hugsa leikreglur og aðgengi og annað upp og nýtt. Og ég held að það sé sjónarhornið sem við eigum að hafa. Að hvernig hægt er að breyta hlutunum þannig að allir geti verið með og það eru ýmis verkefni sem að forseti geti lagt lið hvað það varðar. Hvernig ferðast þú til og frá vinnu? Heyrðu, ég labba yfirleitt í vinnuna mína, svona yfirleitt, en annars hef ég verið núna á bíl að því ég er búin að vera ís og þys út allar hjarðir. Allar koppagrundir, svo má segja. Hvernig ætlar þú að berjast fyrir bættum og kjörum hagsmunum fatlaðra á Íslandi? Ég held að forseti geti varpa ljósi og verið liðsmaður, hjálpa til þess að röddin heyrist. Ég held að það sé, forseti hefur hann hefur þessi forréttindi og hann hefur sterka rödd og hann á að nýta þá rödd til þess að láta hluti vaxa og ég veit ekki, ég þekki aðeins til verkefnisins Allir með sem að ungmennafélagið hefur verið með að allir fá að keppa með sínu liði óháð hvers konar fötlum fólk glímir við og mér finnst það vera ná yfir þá hugsun sem að ég hef að samfélagið okkar er fjölbreytt og það eru fólk með alls konar þarfir og í megin atriðum eigum við að vera að horfa á það að allir geti tekið þátt og ég held líka þá eykst skilningur á milli fólks og það verður auðveldar að breyta hlutum. Því stundum er kannski þekkingarleysi ástæðan fyrir því að fólk áttar sig ekki á því hvað er mikilvægt að breyta. Og þá segi ég aftur hérna, Vigdís til dæmis lyfti upp tungumálun okkar, hjálpa okkur að þykja vænt íslenskuna. Guðni hefur gert margt gott þegar kemur að styðja við samfélagsverkefni og ég ætla að vera liðsmaður í þessum málum af því að ég er að tala fyrir því að allir geti tekið þátt og allir þýðir allir í samfélaginu okkar. Varðandi kjarabaráttu og annað slíkt, auðvitað forseti er ekki kannski beint í kjarabaráttu en forseti getur bent á það að þá enginn að hafa það slæmt á Íslandi og verið liðsmaður við málstað með þeim hætti. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að fá mig. Það er búið að vera ótrúlega gaman að fara í gegn. Má ég kannski bæta við einu sem að er mér hjartasmál. Gjörðu svo vel. Það er það að það eru svo mikla breytingar núna með tækni, með gervigreind og öðru. Og ég held að skipti mjög miklu máli að bæði sé verið að passa upp á það að gervigreindin sé að hugsa ólíka þarfir og ólíkra einstaklinga. Því að við sjáum það strax að til dæmis að gervigreind hefur verið meira karllæg og gervigreind er ekki að taka inn allar þarfir. En ég held að það þurfa að passa upp á það í þessari tæknibreytingu og ég held líka að það þurfa að passa upp á aðgengi fatlaðs fólks eða ólíkra hópa að gervigreind þannig að allir geti nýtt sér þau tækifæri sem að fylgja þeirri tækni. Og það er líka eitthvað sem að ég mun vilja styðja við sem forseti að tæknibreytingar hjálpi ólíkum hópum en skilji þá ekki eftir. Þannig að ég mun beita mér líka fyrir því sem forseti. Takk kærlega fyrir kominu. Takk kærlega Sunneva fyrir að fá mig í þáttinn. Gaman að koma til þín.